Sai Tuhanima mangalehod damena dihita. Tatangihon ma berita nauli ni Tuhata Jesus Kristus mangihutton na badia Markus. Dungi diulak ko Jesus malao tutawi. Jadi didapotton saluhut na toropi maibana, gabi diajari manasida. Dungi dinamamolus ibana, diida masilepi anak ni si Alpeus, hudul di parbeoan, jadi didok matu ibana, ihutton nau. Jadi hehe doi tutu mangihutton ibana. Dungi mangan ma ibana di bagasnai, jadi torop si jalobeo dohot pardosa mangakupi Jesus, dohot akka siseanna mangan. Tung torop do akka na mangihutton ibana. Alai diida akka si boto surat nasian pariseido ibana mangan rappon akka pardosa doho si jalobeo. Gabe didok nasida ma tu akka siseani. Mangan minum do ibana hape rapon akka si jalobeo dohot pardosa. Alayu begi Jesus ninama madok nasida. Apala narikot di akan nahisara padaoni di akan hasidad do. Dang naroaw maju akka partigor, akka pardosa do. Songonima barita nauli ni Tuhan. Maniru Jesus manang maniru halak parise. Hamuak kadongan na dihaholongi Tuhan. Bohado sikapta tu sahalak na taanggap jahat. Misalna, adong ma tetanggata na baru keluar sian hurungan. Mulak tu bagasna. Songod dia do hita berpikir mamereng ibana. Manang songod dia do tanggapan ni lingkungan mamereng ibana. Mungkin adong do na padahon ibana. Adong do tong rapikiran nasodenggan taringot ibana. Di padao ibana. Jadi debata bohado tanggapan na tujol masih songoni. Hamuak kadongan na dihaholongi Tuhan. Barita nauli sadarion patuduhot tuhita asing do anggo pikiran ni debata. Jesus majo sahalak lewi si jalobeo. Gabe si ihutton ibana. On manubuhon suku-suku nama sebelga di pikiran ni akka si boto surat sian golongan ni halak parise. Apalagi Jesus dakola maju si Lewi gabe si seana. Alai rak mangan ibana dohot akka si jalobeo na asing dohot halak perdosa. Di halak parise natoktong setia mangihutton hukum Taurat. Ia akka si jalobeoi dohot akka perdosai, ima kelompok naikot di padao si atonga-tonga ni nasida. Ala si jalobeo karejo tu halak pemerintah Rom. Jala dianggap nasida kafir. Alani i nasida pe ikon dianggap najis di bagasan ngulu nasida. Apalagi ma nasida karejo dohot hisap, dohot mokus. Halak pardosa pe ikut dipadao do siat tonga-tonga nasida. Aladang setia tu hukum Taurat na ikon diihuti nasida. Alai asing do anggo pikiran ni Jesus. Akka si jalobeo dohot halak pardosa, ikon dipapungu doi saluhutna masuk tu harajaon ni debata. Halak pardosai dohot akka si jalobeoi, tudos doi dohot halak na marsahit na ikon dipamalu. Jala ima tujuan utama haroro ni Jesus, ima majo halak perdosa asa olo paubahod dirina.
marhitesiani. Tadama manang taridama haroro ni harajau ni debata, di bagasan ngoluta, tarlumobi ma tunasida na dipasiding, na pogos jalan na tarsisi siya tonga-tonga ni masyarakat. Kadongan na dihaholongi Tuhan. Songon sahalak si ihutok Kristus sita. Bohado sikap manang pangalahot ta. Maradok pun nasida na tarsisi siya tonga-tonga ni masyarakat. Songon sahalak ruas ni huria. Nunga tapatuduhon rohana buka tu akka na tarsisi na pugos dohot na metmeti. Manang justru kita paling tidak peduli. Manang sibuk kita, pamorahon dirita, babal-gabalgahon dirita, patibohon pangkata. Gabilam tibo hita alay dang peduli tu akala metmeti. Sayang giat madilehon Kristus rohanay di hita. Rohana toktong buka maparrohahon akan metmeti. Jala papunguhon nasida, manang majo nasida, manang manarik nasida tujulo ni Kristus. Marhitesiani lam kudang majolma manadak Kristus, jala mangihutok Kristus, jala mangulu di bagasan lomo ni rohani Kristus. Amen.